Sakit kepala saya nih kalau nggak hujan udah tambah ambek lagi nih. Bu, payungin deh bang ya, iring dah ke kuburan. Nah, ini udah pakai begini tinggal jingkrak-jingkrak doang saya. Merecok juga ini. Payung RT kita ini. Iya. Marhaban. Ya, jadi kayak Habib Bahar saya. Payungin Habib Bahar bin Smith, kalau ini Bahir bin Semut. Nah, ini gedean, kita ngomong gedean lagi bang. Yang pentingnya dia. Mari saya pegangin, nggak apa-apa bang. Biarin kalau dipegangin, biarin lagi nih. Ya, ini nggak apa-apa bu, ya. Ini sejak-jak seumur-umur baru ini saya ceramah begini. Videoin bang, videoin, masukin YouTube biar viral. Bisa tidak udah gila gitu. Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua, nyakitin semua, nyakitin semua. Dari mana barusan tuh ah ngomong ah. Dibelah. Doa, doa bu, doain arwah-arwah orang tua kita pada nyampe tuh kapan? Malam nisfu Sya'ban, malam Jumat, malam takbiran, pada datang ke rumah kita masing-masing, lihat anaknya doain apa kagak, baca Fatihah apa kagak. Kalau ngeliatnya anaknya pada doain, baca doa, ngirim Fatihah, tahlil, tahmid, surat Yasin yang dia baca, itu arwah emak bapak kita girang, gembira, masya Allah, senyum. Maka kita ziarah kubur jangan setahun sekali, hidup lebaran doang, pengki je bawa, baju je bawa, je koren, kuburan emaknya emang dasar kembang luang je taruhin di kuburan. Ampun bu, udah saya ngerinya lagi ngeriang, hujan gerimis beli drama, mau bisa nyewa tenda kali ini. Lampunya sih mantap ini tuh, enggak beralasan-alasan ada saya bolong. Saya lagi sakit kepala saya ini, kalau nggak hujan udah tambah ambek lagi nih. Bu, payungin deh bang ya, iring dah ke kuburan. Nah, ini udah pakai begini tinggal jingkrak-jingkrak doang saya. Bu, bu, ini datang ke kuburan, datang ziarah kita ke makam, ya lama-lama pengelempes juga bang. Ya, iya tuh, bener bang, ini bang basah bang, tuh, mahal ginian ini. Oh, muka saya kena, saya tutupin ya. Merecok juga ini. Payung RT kita ini. Iya. Marhaban. Jadi kayak Habib Bahar saya. Payungin Habib Bahar bin Smith, kalau ini Bahir bin Semut. Nah, ini gedean, kita ngomong gedean lagi bang. Yang pentingnya dia. Mari saya pegangin, nggak apa-apa bang. Biarin kalau dipegangin, biarin lagi nih. Ya, ini nggak apa-apa bu, ya. Ini sejak-jak seumur-umur baru ini saya ceramah begini. Videoin bang, videoin, masukin YouTube biar viral. Bisa tidak udah gila gitu. Iya. Jadi bagaimana kira-kira? Ya PRT, PRT. Ini nggak gue pakai pitua, kalau pakai kodok tahu kodok, kodok, kodok di pojokan tenda ikat kalau tendanya. Itu biar teduh kayak apa nggak bakal turun. Kodoknya nggak turun. Hujannya mau. Orang-orang kita pelit main Jumat, lah lu udang-udang doang sorban nyengser, udang-udang hebat pesta main Jumat. Allah, tasbih kayak biji pinang ditarik rosok gede banget. Kotak masih jauh, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kotak udah dekat, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Kotak lewat, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya Allah, pelit begitu. Ya udah, padahal kita di kantong banyak itu, ada cepean, gocapan, ada 20, ada ceban, ada goceng, ada 2000, ada 1000-an, pada ngomong semua tuh duit recet banget. Kata yang cepet, gua nih yang diambil nih pasti gua. Yang gocap nyaut, lu kegedean, lu mah gua yang biru pasti gua. Yang 20 ngetuk gua, hijau. Lu mah 50.000 buat beli beras lu, gua nih yang 20.000 yang diambil. Yang ceban nyaut, lu juga 20 masih gede lah, lu masih samsu sebungkus. Gua nih yang ceban yang diambil pasti gua. Goceng nyaut, gua nih yang keren pasti gua lah yang diambil. 2000 nyaut yang abu-abu, gua kali pasti gua ini mak. Yang 1000 mah kagak ngomong apa-apa kok, ribuan ngempe di pojokan kantong. Ya, kata yang keren 1000, ngetuk lu pada ribut apa sih, gua denger dari tadi, tetep aja ntar gue yang dicomot tuh kata yang 1000. Bener ribuan bu, dicomot bu, ribuan girang buat ngambul, apa gua kata? Gua kan yang dicomot. Ya Allah, ribuan udah kuplek banget, dilempengin bengkok lagi, terusin mencong lagi. Doanya banyak banget itu masih ngekot, ya Allah panjang umur saya, ya Allah berikan keberkahan, ya Allah masih jaya surga, ya Allah malaikat negor 1000 kumpul dekil surga lagi. Nih Masya Allah po, itu ayo kita nih mau berbagi semuanya. Hari ini yang kita keluarin harus juga kan kreditan di situ juga hebat. Makanya istri yang soleha, istri soleha begitu bang, nggak punya duit, nggak punya beras, jangan pernah minta melaki, tuh hebat istri. Bu, kalau nggak punya beras, nggak punya duit, jangan minta melaki, mintanya sama Allah. Cuma ngomongnya di kuping laki. Laki-laki duduk tompo aja sambil lewat, ya Allah, masa kada beras ya Allah. Praktekin besok kok manjur. Yang lain mulu, salah lu itu, yang bener gua. Apa itu tahlilan? Apa itu rohan? Ngirimin fatihah gak bakal nyampe sama yang mati, sama yang hidup. Nggak yang mati itu, nggak ada yang nyampe sama yang mati kata dia. Saya pernah bu kejadian, ada mayat di atas ya masih di balai. Saya baca yasin diomelin sama anaknya. Bapaknya meninggal, masih di atas balai tuh mayat. Saya baca yasin, marah anaknya. Bapak Ustadz tolong nggak usah baca yasin, nggak usah baca tahlil ya, yang sama udah meninggal. Percuma dibacain doa, nggak bakal sampai doa yang hidup dengan yang mati. Waduh, ini orang ngajakin ribut saya. Saya balikin, ya udah kalau emang lu kata doa gua kagak nyampe, nih besok mayit gua kagak sembayangin. Jangan sembayangin udah. Kok nggak disolatin Pak Ustadz? Ngapain disolatin? Percuma dong. Dalam sholat jenazah kan ada doa, Allahumma gfirlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Itu doa ampunan buat si mayit. Kalau kata lu kagak nyampe, percuma dong disolatin. Sekarang nih gua doain, gua sumpahin dah bapak lu yang udah mati mayat masuk dalam kubur, digedikin sama malaikat, masuk neraka, gua sumpahin. Itu marah dia bang, lah kok disumpahin begitu? Jangan begitu Pak Ustadz, masa disumpahin masuk neraka, bapak saya udah mati. Lah jangan marah bang, sumpah gua nggak nyampe, saya kata gitu. Jadi kata doa gua kagak nyampe, disumpahin lu marah. Gitu aja akalnya, dalilnya bang. Kalau kita punya HP aja ada pulsanya, SMS nyampe. Itu HP bikin orang, apalagi Fatihah yang produknya Allah, lebih nyampe lagi dong. Jaringan Allah lebih luas daripada jaringan Telkomsel, Indosat, apalagi Tri, ya jarang nyambung. Sebujan begini sinyal hilang. Tri nyambung sama sayur asem, jengkol baru nyambung.